ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid och Guds nåd vare med er. ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውኹም ሴም ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንመዓልቲ ዝኸውን ቃል ሒዝናልኩም ንመጽእ። ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Det är broder Saladin med broder Sem som har kommit med det dagliga ordet för den här dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ብዘይ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ሓቂ ኣይንመላለስን ኢና። Och dagens ord det är: utan den helige Ande så kan vi inte vandra i sanningen. መጽሓፍ ቅዱስ ዮሃንስ 16:13። I Johannes evangeliet kapitel 16, vers 13. እቲ መንፈስ ሓቂ ምስ መጸ ግና ንሱ ዝሰምዖ ዘበለ እዩ ዝዛረብ እምበር ካብ ርእሱስ ኣይዛረብን እዩ እሞ ንሱ ነቲ ዝመጽእ ከፍልጠኩም ናብ ኩሉ ሓቂ እውን ክመርሐኩም እዩ። Och det står: Men när han kommer, sanningens ande, då ska han leda er in i hela sanningen. Han ska inte tala av sig själv utan bara tala det han hör, han som förkunnar för er vad som kommer att ske. ኣብ ሓቂ ምንባር ማለት ኣብቲ ኣምላኽ ዝመደቦን ከምቲ ኣምላኽ ዝደልዮን ከምኡ ኾንካ ምንባር ማለት እዩ። Att leva i sanningen, det är när du lever i det Gud har planerat för en och det Gud har lagt framför dig. ኣምላኽ ሕጂ ኣብ ከምዚ ቦታ ክትርከብ ደልየካ ኣለኹ ኢሉካ ኣብ ካልእ ቦታ ተረኺብካ ብዙሕ እንድሕር ኣድሚዕካ ንኣምላኽ ኣብ ሓቂ ኣይኮንካን ዘለኻ። Till exempel, om Gud har planerat, jag vill ha dig i den här platsen, du ska göra det här, men du befinner dig på en annan plats men ändå gör mycket arbete, det är inte du är på rätt plats för Gud. ምኽንያቱ ኣብቲ ኣምላኽ ዝረኣዮን ኣብቲ ኣምላኽ ዝመደቦን ኣብኡ ኣይተረኸብካን። Och det är för att du har inte blivit funnen där Gud har velat ha dig och där han vill att du ska göra någonting. ስለዚ መንፈስ ቅዱስ ኣብ ሰዓቱን ኣብ ግዜኡን ኣብቲ ኣምላኽ ዝደለየካ ቦታ ተረኺብካ ከም ተድምዕ እዩ ዝገብረካ። Och det är därför den heliga Ande gör att du blir funnen i rätt tid och i rätt plats med Guds vilja. ከምቲ ኣምላኽ ዝደለየልካን ከምቲ ኣምላኽ ዝሓስበልክን ከምቲ ኣምላኽ ዝመደበልክን ከምኡ ኾንኪ ከም ትኸዲ ዝገብረኪ መንፈስ ቅዱስ እዩ። Den som gör att du vandrar exakt så som Gud har tänkt för dig, att du kan vandra i det som Gud har utvalt för dig, du ska göra i livet, det är endast den heliga Ande som kan hjälpa dig i det. ብትውስንዎ ውሳነ፣ ብትወስድዎ ስጉምቲ፣ ኣክሽን፣ ብኩሉ ነገር ልክዕ ምስ ናይ እግዚኣብሔር ሓሳብ ከም ዝሰማማዕ ይገብሮ። Det gör att den hjälper dig att du går i exakt i samma överensstämmelse med det Gud har för tankar för dig. ምኽንያቱ መንፈስ ቅዱስ ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ንዓና ዝነግረና ንሱ እዩ። ኣምላኽ እንታይ ይደሊ ኣሎ ዝነግረና ንሱ እዩ። ኣብ ልቢ ኣምላኽ ዘሎ ኩሉ መርሚሩ ዝፈልጥ ከኣ ንሱ እዩ። Och det är för att den heliga Ande talar om för oss vad Gud vill att vi ska göra i de stunden och vad Gud har förberett för oss för de stunden och även som kan utforska Guds hjärta och se vad är det som finns i Guds hjärta. ቀዳማይ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 2 ጥቕሲ 11። I Första Korinthierbrevet kapitel 2, vers 11. እቲ ኣብኡ ዘሎ መንፈስ እንተዘይኮይኑ ኣብ ሰብ ዘሎ ነገር ዝፈልጥ እንታዋይ ሰብ እዩ? ከምኡ እውን መንፈስ ኣምላኽ እንተዘይኮይኑ ነቲ ኣብ ኣምላኽ ዘሎ ሓደ እኳ ዝፈልጦ የልቦን። ንሕና ግን እቲ ካብ ኣምላኽ እተዋህበና ምእንቲ ክንፈልጥሲ ነቲ ካብ ኣምላኽ ዝኸውን መንፈስ እምበር መንፈስ ዓለም ኣይተቐበልናን። Det står i Första Korinthierbrevet kapitel 2, vers 11 till 12. Men vem vet vad som finns i människan utom människans egna ande? Så vet heller ingen vad som finns i Gud utom Guds ande. Men vi har inte fått världens ande utan anden som är från Gud, för att vi ska veta vad vi har fått av Gud. ሪኢኹም፣ ካብ ኣምላኽ ዝኾነ ነገር ዝነግረናን መዓሙቕ ኣምላኽ ዝምርምርን መንፈስ ቅዱስ እዩ። Så den som utforskar djupet i Gud och i anden, det är den heliga ande. ንምንታይ ከም ዝተፈጠርና ክነግረና ዝኽእል መንፈስ ቅዱስ እዩ። Det är den heliga ande som kan berätta för oss varför vi är födda, vad vi är skapade till. ራእይና ክነግረና ዝኽእል መንፈስ ቅዱስ እዩ። Vem som kan berätta om vår vision, det vi drömmer om, det är den heliga ande. ዕላማ ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ዘርእየና መንፈስ ቅዱስ እዩ። Den som visar oss Guds plan för våra liv, det är den heliga ande. ኣምላኽ እንታይ ጊፍት ሂቡና ኣሎ ዝነግረና መንፈስ ቅዱስ እዩ። Vilka gåvor som Gud har gett oss, det är den heliga ande som uppenbarar för oss. ስለዚ እዚ መንፈስ እዚ ናቱ መሪሕነት ኣብ ህይወትካ ሚስ ጌርካዮ ሓሊፉካ ማለት ብዙሕ ነገር ኣብ ህይወትካ ከሲርካ ማለት እዩ። Så att gå miste om vad den heliga ande vägleder dig, vad den vill att du ska göra, det Gud har planerat för dig i det stunden. Om du missar det stunden, det är som att du går i förlust av mycket saker. ብኩሉ መንገድና ኣብ ሓቂ ክንርከብ ብኡ ምምራሕ ንላመድ። Så låt oss hålla oss till den heliga ande för att vandra i all sanning. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። ሻሎም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.